Azul fell-ak, Najaḥ. Azul a ccix. Tamedyazt-ik, mbeɛd mi d-nesla usefru-nni d tikkelt iɛeddan ɣef yinaẓuren d imedyazen di lǧiha-agi n At Wasif. Ass-agi aql-aɣ nemlal-d i wakken ad ɣ-d-tawiḍ asefru nniḍen. Tanemmirt a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi asefru f lconfiance. F lexdeɛ. F lexdeɛ d lconfiance. Normalement Leqbayel ur tesɛi ara annect-agi, yunef-ayi Rebbi d acu ɣadi. Ad t-nḥettem. Ad t-nḥettem. Wagi di lxaṭer-ik a ccix. Ay t-id-tehduḍ? Di lxaṭer akk win yettwakelxen. Di lxaṭer-iw, di lxaṭer n widak yettwakelxen, di lxaṭer n widak, anɛam. Nas, err-as lqid i uḍar-ik, err-as lqid i yiles-ik, ya win yezzeɣzafen awal. Kul ḥaǧa yeẓra-tt bab-ik, ma ulac-ik xerbent temsal, tekkseḍ lḥeǧab i lɛar-ik. Laman yid-k d lmuḥal, ur d-iggri ssuq d ssuq-ik, yettban wergaz deg wawal. Qqaren-t lha nniya, lukan ulac tiḥḥerci, d acu i d-iggran d nniya, ass-a mi tzad tḥerci, anwa ur nettwet di lweqt-a, yekfa laman d lɣaci. Yetti weɣyul tabarda, ibeddel ccetla, ifaq tura ad yili. Iǧǧa uḥeddad lḥirfa, teḥzen lfeṭṭa, mechuṛ tbublik a xalti, yettɣaḍ wergaz lweqt-a. Mi tsewweq smina, ya Rebbi ma lhant tigi. Tanemmirt s tussda, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Barakallahu fik. Tanemmirt a ccix.